melynydd tecsiliau dwi, fi'n gweithio yn Mhenarth, ac Arddangosfa fan hyn ydy enw'r Arddangosfa ydy tyfu Blodau lawr y Dociau. Mae'n seiliedig ar dyn o'r enw Royston Smith, oedd yn byw yn oedd wedi darganfod lot o flodau yn y 20au, 30au yn Dociau Caerdydd ar Bari. Oedd really syniad o Royston Smith a'r blodau nath oedd darganfod yn Dociau Bari a Caerdydd. Hwna oedd y man cychwyn, ond maen nhw wedi mynd mewn lot o cyfeiriadau gwahanol. Felly mae yna gychod a llongau, a ethon ni lawr i Marina ym Mhenarth a lluniadu y cychod sy'n yna nawr, a siarad am y gwahaniaeth rhwng hynny yr amser y 20au a nawr, y fath o cychod byddwch chi'n gweld yna. A nath nhw greu llongau hunain allan o defnyddio wedi ailgylchu. A hefyd nath ni wario amser yn y pier ym Mhenarth a creu lluniau o'r galw'r Observatory Tower yn y pier, a edrych ar yr olygfa o'r pier, edrych ar y gorwel a peintio. A hefyd nathon ni fynd ar y traeth ym Mhenarth a casglu bethau o'r traeth a gwehyddu dane, a hefyd creu argraffiadau fel yr un sy'n tu ôl fi o blodau yn defnyddio lliw. Nathon ni greu gyda pethau fel blodau, ond hefyd gyda pethau fel beetroot ac ati. A hefyd mae yna dar mawr ar diwedd yr Arddangosfa sy'n defnyddio'r techneg yma'r enw Zoom, sy'n techneg o Japan, lle chi'n taro blodau mewn i defnydd. So oedd e gyd i wneud efo dysgu am y syniad yma o y dyn nath ffindio'r hadau yma ar blodau yma'n tyfu yn y Dociau, ond nath o fynd mewn lot o gyfeiriadau gwahanol. Mae'r gwaith mae'n rili wahanol, dwi'n yn edrych o gwaith byddwch chi'n disgwyl gweld o ysgolion, ac mae lot o defnyddio technegau gwahanol, ac mae wedi cael ei arddangos mewn ffordd byddwch chi ddim yn gweld mewn ysgol gynradd. So mae lot o liw yma, a mae'n jyst yn neud chi, mae rhywbeth rili byrlymus am yr Arddangosfa.